Yerza ass n larebɛa lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, ar sbiṭer asdawan Muḥemmed Nadir n Tizi Wezzu, anda d-imuqel amek d-ittili udawi imuḍan di sin n sserbisat, win udawi n tgeẓẓal akked win udawi n daxel neɣ la médecine interne. D tagnit ideg anemhal amatu n sbiṭer asdawan, Professeur Ɛebbas Ziri, yenna-d akken sbiṭer yerna-d yuɣ-d 15 tmacinin timaynutin uṣeffi idammen imuḍan n tgeẓẓal. Yenna-d akken sbiṭer yesɛa tura 40 tmacinin uṣeffi idammen akken ad iqabel adawi n wazal n 131 imuḍan di ssmana, xas akken setta tmacinin ad ttwikksent imi qedment nezzeh. Di sserbis udawi n daxel neɣ la médecine interne, lwali d ineɣmasen i d-yerzan s waṭas ɣer tirza-yagi, walan-d amek yuɣal wudem n sserbis-agi, imi d-yella ureqqeɛ-ines i ikelfen, ɛla ḥsab Professeur Ziri, azal n 600 melyun n ṣṣentim. Aṭas n ttawilat imaynuten i ufi d-iberreḥ unemhal n sbiṭer asdawan Muḥemmed Nadir, imi d-yenna akken imuḍan ara ikecmen ar sbiṭer ad sɛeddayen askanir d l'IRM deg umkan mebla ma ruḥen ar privé akken d-ittili uqbel. Yenna-d akken aṭas n tmacinin timaynutin i d-yuɣ sbiṭer i udawi n wul d waman n tasa d wayen nniḍen. Mais c'est propre, c'est impeccable. Axir. Saḥit, labas? Oui, tsukni. Aql-aɣ nexdem-d la réception-agi-nni, axaṭer newwi-d 15 les générateurs l'hémodialyse. L'opération-agi-nni nexdem-itt axaṭer déjà nesɛa 27 les générateurs i yellan, llan wigad yeqdemen aṭas ddeqs-agi, llan wigad quand même mazal-iten d ijdiden, i d-newwi 2010 ar dagi, donc mazal-iten ṣḥiḥ. Donc l'opération-agi-nni, d acu-tt? L'opération-agi tekcem dans le cadre du rajeunissement du parc des générateurs, le CHU Nedir Mohamed. Akken teẓram, le CHU Nedir Mohamed yesɛa sin les centres d'hémodialyse. Donc 27-agi, ass-a wigi d-newweḍ, wa d-nni nessewṣel ar ɣir, mais ad d-nessenqes waḥed, ad nréformi setta deg-sen, ad d-neqqim waḥed 32, 34 les générateurs. Di les générateurs-agi-nni ijdiden, yedda-d yiwen d ajdid, leɛmer i t-nesɛa dagi, leɛmer i t-neksib dagi, di centre Nedir Mohamed. Nekk nsemma-yas, c'est un générateur multifiltrate. Le générateur-agi-nni, acu nṣerf i imuḍan i ilaqen, d imuḍan i yesɛan l'insuffisance rénale aiguë. Donc c'est pour la pathologie aiguë rénale. Llan zik-nni, ma yella nesɛa imuḍan akka, nettceggiɛ-ten soit ar Blida, neɣ soit à l'institut, neɣ à le CHU de Parné. Tura, il y aura plus de transfert. Neṣṣenf imuḍan-agi-nni seront totalement pris en charge dagi-nni di sbiṭar Nedir Mohamed. U l'opération. Ad d-nernu kan ad d-nini, sbiṭar asdawan n Tizi Wezzu rezzun-d ɣur-s imuḍan mačči kan n lwilaya-agi, imi ula d wid n Bumerdas d Bwira llan aṭas gar-asen i d-irezzun ad dawin deg-s. Lwilaya n Tizi Wezzu tesɛa aṭas isenfaren n lebni n sbiṭrat, am win n sbiṭar asdawan amaynut di Wad Fali. D acu kan, ur iban ara ma dɣa ad d-yali s lɛejlan neɣ ad iḍul wass ideg ara yettwabnu. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.